Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, adik-adikku sekalian yang saya kasihi, pada malam hari ini merupakan malam yang ke-53 ya Asyas ya. Malam di mana kita akan membincangkan tentang masalah Al-Qur'an. Tajuk malam ini best sangat, tentang Al-Qur'an. Sangat membuka hati kita nanti. Macam mana kita punya perlakuan selama ini dengan Al-Qur'an. Bacanya itu penuh rasa nikmat ke bacanya itu sambil mulutnya maju ke depan ya, marah, geram, tak suka. Asal suka tak disuruh baca Quran? Betul. Suka tak disuruh baca Quran? Abi sedang demam kan? Abi sakit. Tadi disuruh baca surah apa sama Abi? Surah Toha. Okey, kena baca dengan penuh ikhlas, tak boleh terpaksa. Baiklah adik-adik sekalian, semoga adik-adik sehat semuanya ya. Sekarang dah banyak sangat ya kawan-kawan kita yang sudah sakit demam lah, sakit ini itulah, banyak sangat yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga ujian itu bukan menjauhkan kita daripada majlis ilmu, tetapi lebih mendekatkan kita pada majlis ilmu, karena ilmulah yang akan membuat kita jadi boleh bersabar, banyak berdoa, banyak muhasabah diri. Aku ni kan sakitnya dekat tanganku ini sebelumnya saya gunakan untuk apa? Aku ni kan sakit kepalaku ni sebelumnya aku guna untuk apa? Kakinya pula sakit, aduh sakit kaki. Kita tanya balik, sebelumnya waktu sehat digunakan apa kaki ini? Jadi ketika kita mohon sama Allah, ya Allah sembuhkanlah kakiku, memangnya kalau sembuh nak dibuat apa? Habis tu nak jawab apa? Nak dibuat melangkah ke tempat-tempat majlis ilmu, ya Allah. Nak dibuat melangkah untuk menuju tempat-tempat solat, ya Allah. Jangan sampai kaki yang sehat digunakan untuk perkara yang tidak benar, yang tidak betul. Okey Asyas, tolong ya sayang bacakan hadis qudsi yang ke-53 tentang membaca Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis kursi ke-53. Jom membaca Al-Quran. Allah berfirman dalam hadis kursi yang berbunyi, yuqalu li sahibil Quran iza dakhalal jannata iqra was'ad. Yang bermaksud, dikatakan kepada pembaca Al-Quran, tatkala dia masuk ke dalam syurga, bacalah dan naiklah. Hadis riwayat Ibnu Majah dari Sa'id Al-Khudri. Sahabat Sa'id Al-Khudri meriwayatkan bahawa Nabi Muhammad SAW bersabda, dikatakan kepada pembaca Al-Quran, tatkala dia masuk ke dalam syurga, bacalah dan naiklah. Kemudian orang itu membaca dan naik. Setiap satu ayat ia naik satu tingkat hingga dia membaca akhir dari apa yang ada padanya. Hadis riwayat Ibnu Majah. Pelajaran hadis, kawan-kawan. Hadis ini memberi pelajaran kepada kita tentang keutamaan orang yang sering menghabiskan waktunya di dunia untuk membaca Al-Quran. Di akhirat kelak, mereka akan menjadi keluarga Allah yang mendapat kehormatan dan kemuliaan. Subhanallah. Okey, cuba Umi minta Asyas bagi
bagi penjelasan boleh memahami hadis ini secara umum ke tidak, nanti baru Umi akan jelaskan, lepas tu Umi akan cuba untuk berdalil dengan asyaj. Okay? Nabi Muhammad bersabda, dikatakan nanti dikatakan kepada pembaca Al-Quran, bacalah dan naiklah. Tengok ni, dikatakannya bila? Tatkala dia seseorang masuk itu syurga, masuk ke syurga, maka dikatakan kepadanya bacalah dan naiklah. Bacalah apa? Bacalah Al-Quran Dan naiklah ke mana? ke syurga. Tingkatan syurga. Lepas tu setiap kali satu ayat dia baca, maka dia akan naik satu tingkat. Bermakna syurga itu banyak tingkatannya. Banyak tingkatannya. Tingkatannya menyerupai ayat-ayat Al-Quran. Al-Quran secara teksnya. Okey. Lagi apa? Dah tu je. Itu je. Okey. Setakat itu je, macam mana perasaan adik terkait dengan hadis ini? Apa yang muncul dalam hati adik ketika tahu benda ini? Kagum. Kagum pada siapa? Al-Quran. Oh, kagum dengan Al-Quran. Mengapa Quran dikagumi? Pasal Al-Quran tu boleh kita naik tingkat-tingkat. Boleh syurga. menaikkan kita ke tingkat-tingkat syurga. Oh, kagum dengan Al-Quran. Memang Al-Quran tu apa? Kitab suci Allah. Kitab suci Allah. Macam mana Allah punya kitab suci? Kitab suci. Quran tu apa? Quran tu kata-kata Allah. Kata-kata Allah. Sekarang misalnya Umi kata-kata sini ya, terus ada yang tulis kata-kata Umi, maknanya nanti itu jadi kata-kata Umi dalam tulisan, ditulis ya. Al-Quran itu begitu, kata-kata Allah lalu ditulis dalam lembaran. Okey, bermakna ada asas rasa kagum. Kekaguman asas pada Al-Quran yang begitu hebat ya, boleh menaikkan pembacanya kepada tingkatan surga yang paling tinggi. Ketakutan itu bukan ketakut ya, kekaguman itu akhirnya membuat asas jadi rasa macam mana? Kan dah kagum dengan Quran tu kan. Lepas tu ada rasa apa kemudian selepas kagum itu? Nak baca. Oh, nak baca. Sebab nak apa? Nak naik tingkat syurga. Memang kalau dia naik tingkat syurga nak buat apa di sana? Berbahagia. Ingat Umi ke tak ingat Umi? Dah tak ingat. Ingat juga keluarga saling ingat, nanti kita berkumpul. Kan masih ingat dalam surah At-Tur. Coba baca ayat 21 surah At-Tur. Walladzina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum biiman alhaqna bihim zurriyyatahum wama alasnahum min amalihim min syai'. Kullu imri'in bima kasaba rahim. Cukup. Jadi ibu bapa kalau punya anak-anak cucu ya, anak-anak keturunan yang anak keturunannya itu mengikuti imannya ibu bapa, maka nanti ibu bapa akan dikumpulkan bersama anak-anak cucunya. Ya, anak-anak cucunya cuma ikuti iman ibu bapanya. Kena belajar, kenapa ibuku beriman, aku tak beriman. Kena belajar mengikuti keimanan ibunya, difikirkan. Nanti baca Qurannya pula boleh di-recall, dipanggil Qurannya, dibaca. Lepas tu akan naik mengikut tingkatan bacaan. Okey, baik. Terima kasih atas keterangannya tadi. Baiklah adikku sekalian. Jadi malam ini malam yang sangat berbahagia sebab kita tengah berbincang tentang masalah Al-Quran ya. Tentang Al-Quran tidak ada sesuatu yang menyeronokkan kita ya, melainkan ketika disebut kata Al-Quran. Al-Quran tu best kan? Asyik kan? Best. Dari kecil kalau tak kenal benda lain, cuma kenal Quran, insya-Allah jadi best. Ya. Okey, adik-adik sekalian. Tahukah adik-adik ya tentang syurga? Siapa sebetulnya yang akan menghuni syurga? Orang yang beriman. Yang akan menghuni syurga adalah orang-orang yang beriman. Siapakah orang-orang beriman itu? Orang-orang yang hidupnya sentiasa bersama Al-Quran. Kalau di sini sahibul Quran masuk syurga, bermakna siapa yang masuk syurga itu adik-adik? Pembaca Al-Quran. Para pembaca dan pengamal Al-Quran. Cuma minta maaf adik-adik ya, dalam buku ini silap tulisannya. Sebetulnya bukan pembaca Al-Quran, sahibul Quran. Tengok di sini, sahib.
Sahibul Quran itu bukan setakat membaca Quran, tetapi memahami Al-Quran lalu mengamalkan apa yang difahami. Jadi yang benar di sini pembaca Quran ke sahibul Quran. Sahibul Quran. Apa beza sahibul Quran dengan pembaca Al-Quran? Pembaca Al-Quran itu cuma baca. Cuma baca je lah. Kalau yang sahibul Quran pencinta Al-Quran. Kalau sahibul Quran tuh apa? Membaca Quran iya, memahami isi Al-Quran pun iya, mengamalkan pemahaman itu pun iya. Itu lebih, ya. Itu namanya sahibul Quran. Adik-adik, sahibul Quran adalah orang-orang yang mengerti, ya, akan petunjuk-petunjuk Al-Quran lalu dia mengamalkannya. Itu namanya sahibul Quran, ya. Petunjuk-petunjuk yang telah dimengerti, yang telah dipelajari itu disimpan, diletakkan dalam dada. Nanti ketika di surga, ya, apa yang telah dipelajari, yang dimengerti, yang disimpan dalam dada ini dipanggil balik. Lalu nanti akan dinaikkan ke dalam surga mengikut tingkatan pemahaman dan pengamalan Al-Quran yang telah dibaca. Faham adik-adik? Faham Asyaj? Faham. Jadi ceritanya begini adik-adik, ya. Suatu ketika, ya, akan ada sekumpulan orang-orang yang dimasukkan Allah ke dalam surga. Ya. Dimasukkan dalam surga artinya dimasukkan satu tempat yang di situ ada pokok-pokok, tanam-tanaman hijau rindang, ada air mengalir, ya, sungai, semua keindahan ada di situ, ya, di surga, ya, di surga. Kemudian orang-orang yang masuk surga itu nanti dipanggil oleh Allah, yuqalu, dikatakan kepada orang-orang yang telah masuk surga. Dan masuk surga tapi belum tahu level surga. Baru masuk surga. Belum tahu level surga. Lepas itu untuk tahu level surganya itu dikaitkan dengan apa? Dikaitkan dengan Al-Quran yang telah difahami dan diingati di dalam dadanya. Oke, maka orang-orang yang sudah masuk surga itu akan dipanggil oleh Allah dan dikatakan kepadanya, Iqra, bacalah Al-Quran. Baca artinya suruh mengucap apa yang telah baca. Suruh mengucap apa yang telah ini nih yang telah apa ini? Yang telah di dada. Bacalah Al-Quran, baca apa yang telah disimpan dalam dadanya itu. Kan di dunia ini kita akan menyimpan Al-Quran. Di mana kita simpan Quran? Dalam dada kita. Ya, nanti dipanggil oleh Allah, suruh baca apa yang diingat dalam sini. Oke, adik sekarang misalnya, Umi jelaskan tentang Al-Quran. Contoh surah Al-Ikhlas, ya kan? Lepas itu Umi jelaskan, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Umi ajarkan terjemahannya, Umi ajarkan tafsirannya, Umi ajarkan aplikasinya, iya kan? Lepas itu Umi ajarkan adik menghafalnya. Lepas itu disimpan di sini, Qul huwallahu ahadnya. Nanti di surga itu Allah suruh Asyaj, baca Quran, mana yang kamu ingat, mana yang kamu hafal, mana yang kamu amal, mana yang kamu itu semua disuruh membaca balik. Akhirnya nanti orang-orang yang sudah mengingat Al-Quran, menyimpan dalam dadanya, ya, ilmu Quran disimpan dalam dadanya itu di-recall, dipanggil semula, lalu dibacakan. Ketika dibacakan itu satu ayat itu, Allah kata, naiklah kamu ke tingkat surga. Lepas itu, ya, disuruh lagi baca apa? Baca ayat Quran. Suruh naik lagi, suruh naik lagi. Sampai akhirnya para ulama ada yang mengatakan begini, ya, ulama melihat keadaan seperti itu, ya, seolah-olah Rasulullah hendak menyampaikan bahwa tingkatan surga itu sama dengan jumlah ayat dalam Al-Quran. Oke, Asyaj, adik-adikku sekalian, jadi ketika orang sudah masuk surga, Allah akan tentukan level surganya. Adik-adik nak level surga, level bawah ke level atas? Level atas, karena level atas itu di atasnya adalah arasy Allah, dan di level atas itulah kita akan mengetahui, ya, para nabi, para rasul, ya, orang-orang jujur, orang-orang soleh, ya, para syuhada dikumpulkan di situ, ya, dikumpulkan di situ. Maka kalau kita
meminta surga, hendaknya kita meminta surga Firdaus. Surga Firdaus itu surga yang levelnya tinggi. Disitulah dikatakan sebagai kemuncak surga. Oke adik-adik. Tapi ternyata ketinggian surga itu sangat dikaitkan dengan Al-Quran. Maka mulai dari sekarang adik-adik kalau bercita-cita ingin jadi ahli surga dengan level yang paling tinggi untuk hidup bersama mak ayah belum dipanggil dikumpulkan di sana. Mulai dari sekarang adik-adik kena belajar Al-Quran. Bukan untuk membaca Al-Quran, tetapi apalagi bila yang sudah umurnya 14 tahun, 15 tahun, takkan main-main bawa pedang-pedangan, bawa Lego, bawa tembak-tembakan. Takkan umur 14 tahun nak pegang macam itu. Takkan malu, ya. Umur segitu bawa mainan. Patutnya sudah membawa Al-Quran. Karena cita-cita itu dibina ketika sejak muda, ya. Maka hendaklah bersiaga untuk membawa Al-Quran, ya, membacanya, memahaminya. Lagi kita nih adik-adik tak tahu bahasa Arab kan ya? Yang kita tahu bahasa apa? Melayu dan juga bahasa Inggris. Tapi sayangnya Quran bukan bahasa Melayu atau bahasa Inggris. Oleh itu kita kena wajib tahu hukumnya, Pak. Wajib belajar Al-Quran bagi orang yang ingin selamat dari neraka. Kalau orang tak nak selamat dari neraka, tak payah belajar Al-Quran, tak payah belajar bahasa Arab, karena bahasa Quran bahasa Arab. Tapi orang yang bersungguh-sungguh ingin selamat dari neraka, pasti dia akan belajar Al-Quran. Dan karena Quran bahasa Arab, maka kita belajar Sunnah bahasa Arab. Ada khayal. Dia tak faham tentang bahasa Arab. Ahli surga itu para pembaca Al-Quran, pengamal Al-Quran. Betul? Sahibul Quran. Quran itu bahasanya apa? Arab. Bermakna kalau ingin masuk surga, kena faham bahasa Arab tak? Kena faham bahasa Arab. Karena bahasa Arab itu bahasa Al-Quran. Bukan. Kena faham bahasa Arab itu karena bahasa Arab itu bahasa Al-Quran. Dan untuk tahu Quran, kita kena memahaminya. Kalau nanti kat surga kan ada campur semua orang, ada orang Arab, ada orang Melayu campur situ. Nanti diorang cakap bahasa apa? Bahasa surga lah. Bahasa surga tu bahasa. Ada yang mengatakan bahasa Arab, ya. Dia tahu bahasa Arab. Kan makanya Umi bagi tahu dari sinilah kalau ingin jadi ahli surga, mulai dari sekarang kena belajar bahasa Arab. Kenapa bahasa Arab, Ustazah? Sebab kita nak gunakan sebagai bahasa untuk memahami Al-Quran. Mengapa menggunakan bahasa Arab untuk faham Quran? Tak boleh kena guna bahasa Inggris ke, bahasa Melayu ke, dalam terjemahnya tak boleh. Karena Quran itu berbahasa Arab. Dan memahami bahasa Arab sangat berbeza dengan melihat terjemah. Ya. Jadi dari sini adik Asyas boleh faham siapakah ahli surga itu? Ahli surga adalah sahibul Quran. Dan tahukah kedudukan level tinggi di surga akan diraih oleh siapa? Sahibul Quran. Sahibul Quran. Sahibul Quran itu siapa? Para pembaca Al-Quran, para pencinta Al-Quran. Bukan pencinta Al-Quran, para pembaca Al-Quran, pengamal ayat-ayat Al-Quran. Kalau cuma dibaca tapi tak diamalkan macam mana? Macam mana adik Asas nak mengamalkan kandungan surah Al-Ikhlas kalau seandainya tak faham bahasa Al-Quran, bahasa Arab? Betul tak? Contoh misalnya Umi kata begini, adik tengah marah-marah kan, terus membaca Al-Quran. Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Adik boleh faham tak apa Umi cakap? Karena tak faham, adik tetap marah-marah. Tapi Umi cakap itu berbahasa Quran, bahasa Arab, yaitu orang-orang yang menahan amarahnya, maka dia akan dijamin masuk surga. Tahu begitu, adik mesti akan diam dan tidak akan marah-marah. Tapi karena adik tak tahu bahasa Arab, Umi cakap begitu pun masih marah-marah aja. Kan? Betul tak? Oke, jadi adik-adikku sekalian, ini merupakan pengkhabaran yang menggairahkan kita. Ya, kabar gembira yang membuat kita lepas ini tidak akan pernah berhenti untuk mencintai Al-Quran. Untuk mencintai Al-Quran diperlukan perjuangan. Apakah perjuangan? Melawan godaan syaitan. Melawan godaan syaitan. Satunya nak tengok film, satunya nak tengok mushaf Al-Quran, mana yang akan diutamakan? Nak jadi para pembaca Al-Quran dengan kefahaman atau nak jadi para penonton
perfilman. Pilihlah. Semua itu akan kembali kepada Pilihan. kehidupan kita di akhirat. Sekali lagi adik-adikku sekalian, jadilah sahabat Al-Quran, yaitu orang-orang yang mengerti makna-makna Al-Quran lalu mengamalkan petunjuk Al-Quran. Mengapa? Coba jawab. Mengapa kita perlu jadi sahibul Quran? Supaya kita boleh mengucap bahasa Arab. Mengapa kita perlu menjadi sahibul Quran? Yuqalu li sahibil Quran idza dakhala jannah iqra was'at. Mengapa kita perlu menjadi sahabil Quran? Karena kita harus membaca dan menaik. Suaranya kecil ya? Nah, sahibul Quran itu best tak best? Best. Nah, mengapa kita perlu menjadi sahibul Quran? Supaya kita boleh masuk surga. Ada juga orang sahibul Quran tapi perangainya buruk. Itu bukan sahibul Quran. Sahibul Quran itu perangainya tak boleh buruk. Kalau perangainya buruk itu sahibul setan. Adik belum paham sahibul Quran. Sahibul Quran itu, dengar elok-elok. Dengar, tengok Mi. Orang yang paham Quran pasti mengamalkan petunjuk Quran. Ada tak petunjuk Quran mengajar kita untuk berperilaku buruk? Kalau ada orang buat perilaku buruk walaupun dia hafal Quran, dia bukan sahibul Quran. Adik-adik, sahibul Quran itu bukan penghafal Al-Quran. Ramai anak-anak sekarang menghafal Quran tapi perangainya buruk. Menghafal Al-Quran sama ibunya jahat luar biasa. Menghafal Al-Quran sama adik-beradiknya ganasnya luar biasa. Menghafal Al-Quran tetapi kata-katanya kotor luar biasa. Itu bukan sahibul Quran. Itu cuma hafizul Quran, penghafal secara lisan, yaitu Al-Quran. Sahibul Quran itu apa? Dia membaca dan mengerti, tahu maknanya, lalu dia mengamalkan apa yang Al-Quran perintahkan. Sekarang kalau buat soalan, ya, mengapa kita perlu menjadi sahibul Quran? Karena kita mau masuk surga. Karena kita ini masuk surga. Dan apa yang akan dilakukan sahibul Quran untuk meraih tingkat kedudukan yang tinggi? Ia amalkan. Dia akan baca. Dia akan baca surga pun baca Al-Quran. Karena kunci tiap tingkatan surga itu berdasarkan bacaan kita. Kalau orang miskin yang tak hafal Al-Quran, orang miskin. Makanya kalau sudah miskin jangan tak hafal Quran. Quran itu benda yang mudah. Bukan kita nak beli benda yang mahal macam barang kemas. Ya. Quran tak perlu kita untuk jadi orang kaya, nak. Ya. Orang miskin justru hidupnya lebih dekat dengan Al-Quran. Karena apa? Tidak ada halangan untuk mendekati Quran. Justru orang kaya itu akan jauh dengan Al-Quran karena sibuk mengira harta bendanya. Oke, sekali lagi Asyaj, Umi nak fahamkan kepada Asyaj dan juga adik-adik. Ya. Perlukah kita menjadi sahibul Quran? Perlu. Siapakah sahibul Quran? Orang yang membaca Al-Quran lalu mengamalkan apa yang Al-Quran perintahkan. Oke. Mengapa kita perlu menjadi sahibul Quran? Kerana kita ingin masuk surga. Dan kepada siapakah ya Allah berfirman untuk menaiki surga? Sahibul Quran. Pada sahibul Quran. Lalu apa yang akan dilakukan oleh sahibul Quran di surga? Baca Al-Quran satu ayat satu tingkat, satu ayat satu tingkat. Dan sekarang pertanyaannya, sampai di manakah bacaan Asyaj? Sampai surah tak ingat. Apa? Ayo, surah Al-Isra. Sekarang ada Al-Isra kan surahnya masuk. Tak. Ada sekarang ngajian Abi dah sampai surah depannya Yusuf. Surah Depannya Yusuf surah Hud. Surah Al-Ankabut itu semua kan? Al-Ankabut itu spider, itu surah yang ke-29. Kalau surah Hud surah yang ke-11. Surah apa? Tak ingat lah, adik cuma baca tapi tak tahu surahnya. Okey, hafalannya bersamamu sampai surah apa? Al-Isra. Sekarang dari sekian banyak surah itu, adik-adik Asyaj sudah banyak menghafalnya. Asyaj sudah membacanya. Tapi saya tanya, Asyaj faham tak apa yang Asyaj hafal itu? Tak faham. Tak faham kan? Jadi ada harapan tak masuk surga kalau tak faham? Tak ada. Tak ada. Saya masuk surga itu siapa? Penghafal Quran ke sahibul Quran? Sahibul Quran. Dan sahibul Quran itu nak baca Quran saja ke nak memahami untuk mengamalkan?
Dan memahami dan amalkan. Nah, sekarang bacaan adik masih setakat bacaan. Kalau begitu, adik kena mulakan membaca terjemahannya surah Al-Isra apa. Adik mencuba untuk mengambil tafsiran mana yang boleh memahamkan adik. Nanti sambil tak faham itu, tanya kepada Umi sama Abi. Itu usaha untuk menjadi sahibul Quran. Tiba-tiba misalnya nih ya, adik baca surah Al-Isra, abang buat pasal begitu ya. Abi marah. Abang buat pasal kan, Abi marah. Gitu, Abi marah. Bila adik menguasai surah Al-Isra itu, adik akan bercakap kepada Abi. Abi jangan marah. Bukan jangan marah. Sebab kalau anak sudah buat pasal itu, abinya dengar itu kan abinya ikut marah kan. Sudah marah itu biasanya abi mendoakan ke abi akan mengucap kata-kata yang tidak elok. Selalunya orang kalau sudah geram dan marah, kata-kata elok ke kata-kata tak elok. Kata-kata elok. Kata tak elok. Ada juga gitu kan, kalau marah dengan siapa kan, keluar kata-kata yang elok ke yang baik. Yang baik ke yang buruk. Yang baik. Yang buruk kan kalau sudah marah ke orang kan. Ya. Jadi bila abi dah mulai marah-marah dengan abang begitu ya, terus berkata-kata yang tidak elok, kata-kata yang buruk. Adik sudah paham. Abi, coba abi ingat surah Al-Isra ayat 9. Allah telah berfirman, "Wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula." Biasanya orang kalau marah-marah ini abi, dia akan berdoa yang macam-macam buruknya. Seperti keadaan orang sedang redha, bermacam-macam doa baiknya. Abi, manusia itu mudah terpengaruh dengan dunia. Sudahlah Abi, anak-anak itu dunia. Jangan sampai membuat Abi marah-marah. Anak-anak itu dunia. Anak-anak itu kan dunia. Itu saja dia sudah boleh mengamalkan petunjuk Quran dalam hidupnya Abi. Coba kalau dia menghafal surah Al-Isra, surah Al-Mulk, tabarakalladzi, diperdengarkan ke sana kemari. Hafizul Quran. Tapi hafizul Quran bukan masuk surga pun. Yang masuk siapa? Sahibul Quran. Dan sahibul Quran adalah mereka yang memenuhi hak-hak Al-Quran. Nah, kan Umi sudah buat kan seminar untuk anak-anak kan tentang hukukul Quran kan? Betul tak? Betul, entah masih ingat ke tak ingat ya. Ya, dan diamalkan ke belum. Bukan yang solat, yang hukukul Quran tuh untuk anak-anak hari itu kan sudah. Oke? Baik. Jadi sampai di sinilah perbincangan kita adik-adik. Semoga Allah menjadikan kita semua menjadi sahibul Quran, yang mau membenarkan Al-Quran, yang mau mendengarkan Al-Quran, yang mau membacakan Al-Quran, yang mau mentadabbur Al-Quran, merenungi makna-makna Al-Quran, yang mau mengeluarkan pelajaran Al-Quran, yang mau menafsirkan alam semesta dengan Al-Quran, yang mau mengambil pelajaran di sebalik fenomena alam semesta, yang mau mengamalkan petunjuknya untuk menjadi orang-orang yang bertakwa dan menyimpan petunjuk itu di dalam dada. Ada masalah, tinggal dipanggil, insya Allah akan menjadi orang bahagia. Itulah sahibul Quran, dan kelak di surga akan dijamin tempatnya di tempat yang paling tinggi, mengikut apa yang telah diamalkan dari bacaan Al-Quran itu. Sampai di sini Asyad, kita punya perbincangan. Coba Asyad buat kesimpulan dan tutup dengan tasbih kafarat pada kawan-kawan. Kesimpulannya tuh, kita harus menjadi sahibul Quran. Sahibul Quran adalah orang yang baca Al-Quran lalu mengamalkan. Mengapa kita ingin jadi sahibul Quran? Karena kita ingin masuk syurga. Kelebihan sahibul Quran itu dimasukkan ke syurga. Itu je. Okey, tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.